Biasanya Pak RT datang kemari terus marah-marah begini, kenapa? Kenapa? Ya kan saya nanya kenapa? Nantangin gua. Ngomong. Sabar, sabar, kita bisa bicarakan lah. Weh, kalian dong nih. Ini kan Sule. Iya, emang. Emang ngomong apa dia? Ngomong apa? Nantangin gua lo. Baru dateng. Nyari lu datang-datang marah-marah. Gua kerubutin, kerubutin. Emang situ kotoran kerubutin. Dia yang ngomong, dia yang ngomong. Ini ada apa ini aneh? Tiba-tiba Jago emang dia silatnya, cuman kan masalahnya harus tahu dulu masalah. Gimana action gua? Oh, Oh, kaget, kaget. Biasanya kalau ngagetin begini kalau lagi gua ulang tahun, itu juga salah tanggal. Lu tahu? Makanya gua dandan begini. Tahu dong, ini Gua jadi mau main film, mau main Layar layar lebar. gede. Layar lebar. Layar lebar. Gede juga. Iya, layar lebar. Gua main itu. Main film. Film. Payah nih. Wayang kulit. Wayang kulit. Oh, jauh banget. Jauh. Gak kaya. Iya. Berobat lu. Lu kan ngomong film. Kenapa lu jadi belain dia sih? Kalau sama lu mah nyautin, sama dia percuma, nggak denger. Main film apa, Pak RT? Kalau mau main film, belajar acting. Nih, Katanya ada Abi Abi mana? Abi mana? bukan bukan itu. Abi mana? Abi mana? Iya itu. Nih, ini. Belajar sama ini. Nih, mau main film lagi. Nah, ini ya? Iya, ini. Waduh. Ini parah. Ini Aurel. Aurel, pacarnya Elo. Siapa parah? Gua parah kenapa? Namanya Parah Queen. Lu kira gua jatuh dari motor parah? Coba, coba diajarin coba. Mau syuting katanya, mau acting. Main film. Abi mana? Iya. Mau film, main film apa? Kartun aja ya. Kartun, film kartun mau? Abi mana? Sucipto. Kuping, kuping lu. Wah. Payah. Payah lu. Budek lu. Ketularan. Ayo, ayo. Ayo ceritanya nih, ceritanya dijamret nih. Ini Oh, penjahat dijamret. nih. Ini jagoan, tapi budek. Ya. Nggak denger ini, nggak denger ini. Gua jadi apanya? Jagoan. Oh, Ini jahat nih. Nih, yang dicopet ini nih. Ah, Coba, oke, Aurel. oke. Aurel dicopet sama gua dia. pembelanya. Ah, itu Oke. pembela ya. Tuh. Jagoan dari Betawi pokoknya. Si Pitung, Pitung. Hah? Pitung. Si Pitung. Kita. Itu, itu. Ah, kacau lu Pitung, Hermanto parah lu. Nih, ini. Ya. Aku lagi jalan di Ah. Jambret ya. Ini ditodong sama Abi. Eh, stop. Eh, Ya. Harta atau nyawa? ceritanya, ceritanya. Harta atau nyawa? Harta. Harta atau nyawa? Dia. Dia. Aku nggak bawa apa-apa tadi. Harta atau nyawa? Lihat, eh. Lihat. Masuk. Hei, ini. Aduh, duduk. Ini. Ini udah mau dirampok. Pak RT di sini. Jadi jagoan. Ini udah mau dicopet, anteng aja. Udah action. Kamera. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang. Dengerin nih, dengerin nih. Balik. Kamera. Roll. Action ini. Action. Udah siap tuh. Stop! Hei! Harta apa nyawa? Harta apa nyawa? Udah mulai. Stop! Oke. Dia minta tolong. Langsung masuk. Mulai. Udah. Kan tadi udah action, Pak RT. Udah mulai. Udah nih. Udah. Harta apa nyawa? Paling ngapas. Mau main film. Main film lagi. Tadi ngapain? Ini Acting, dirampok, acting. Cek dari tadi. Gua kira lagi.